2009 сылтан ыытыллар хапсаҕайга федерация кубогын күрэхтэһиитэ өрүү тыҥааһыннаах буолар. Нэһилиэктэр холбоһон совхозтарын ааттарын көмүскүү, эр дьон уолаттар уонна бэтэрээннэр 17-лии буолан сирэй-сирэйгэ күөн көрсөллөр. Хамаандалар күн үрдээх үчүгэй бэлэмнээх кэлбиттэр. Эдэр ыччат бөҕө бу кэнники хапсаҕайынан дьарыктанар элбээтэ. Билэгэ курдук бу Бу сыл биһи улууспут хамаандата Хаандыга үһүс миэстэ буолбута. Эр хоһууттар көбүөргэ кылбар кыайыыны аҕалларбын, чаҕылхайдык хапсыстарбын диэн өрө көрөн тахсаллар. Дьэ, чахчы, күлүмэх күүс көстөр, ыга тутуһуу, бобо кууһуу быһаарар, түргэн, сымса өрөгөйдүүр уонна өрө көтүтэн быраҕыы, төбө оройунан хойуостуу, бүдүрүтэн охторуу курдук хапсаҕай саҥа аллатар күлүм түгэннэрин көрдөрөллөр. Оҕолорбут төһөнү тупсалар да ол дьоннор биһи таххан холбуйан иһиэтилэр булла. Онуттан бу баһылыктар иһин кэлэн туста сылдьаллара бэйэлэрэ көҕүлэһэн кырдьаҕас алта уонтан таххалаах миэхэ Михаил Трофимов диэн баайаҕаттан төрүттээх бэйэм эмиэ үлэһитим кэлэн туста сылдьар. Вот итинник дьэ команда иннигэр диэн баран итинник бэйэлэрэ энтузиаст, патриот уолаттар кэлэн эмиэ тусталлар. Көһө сылдьар кубогы үс сыл субуруччу бастаан илдьэ хаалбыт коммунизм совхоз бөҕөстөрө быйыл кыһыылаахтык мэлийдилэр. Үсүһү сайдыы совхозтар ыллылар. Константин Луковцев, Николай Иванов курдук биллэр хапсаҕайдьыттар аҕалбыт Петр Алексеев аатынан совхоз иккистээтэ, дьэ уонна аан бастакытын улуус киинэ Ытык Күөл эрэллээхтик бастаата. Онтон уже оҕолорбутун настройкалааммыт, уже атын киисилэрбитигэр оҕолорбут уже очко биэрэн барбыттара. Онтон этэҥҥэ ол түмүгэр курааһыгар киирэммит бары сыйа кыайаммыт кыайдыбыт диэххэ. Бастыҥнартан Таатта хамаандата талыллан ахсынньыга тэриллэр кубокка аат былдьаһа айанныаҕа. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.